Terroristlerge qarşı ameliyatnıñ küçleri cebe yolağı boyunca yañı mevzimlerge keçkeni aqqında malümat aqiqatqa uymay. Böylece, ATO ştabında ukrain bölükleriniñ 2 kilometrge ögge keçkeni ve ve Svetlodarsk kemeri yanında yerleşkeni aqqındaki haberlerni izaatladılar. Qayd etkenleri kibi, Ukraina Silâlı quvetleriniñ bölükleri Minsk añlaşmalarında belgilengen mevzimlerinde qala ve sıñırlav yolağından keçmey. Прес-центр штабу АТО ще раз наголошує, що Kütleviy haber vastalarında ATO küçleriniñ yerini deñiştirgeni aqqında malümat peyda ola. ATO ştabınıñ matbuat merkezi qayd etkeni kibi, biz Minsk añlaşmalarına riayet ete ve öz mevzimlerimizde qalamız. Mevzimlerniñ deñiştirilmesi ya da ücüm etilmesi aqqında qararlarnı devletniñ arbiy-siyasiy yolbaşçılığı ala. Şimdi öz mevzimlerimizde qalamız.